Kuni Isaati Televizhiinera Sidaamu Afii Beehacheeti. Isaati Televizhiinera Sidaamu Afii Beehachi duucha woyte Roobete barra hashshunni 1 saatenni kayise Washington DC stuudiyonni Isaati Televizhiinenni sayisanno qixxaawo xaa haare gamba assanno. Ayirradda daa''ataasinenke, la''aasinenkenna macciishshaasinenke balanxe ka'neentinni techo umo assine hawalle Sidaamunniha haaro diro haaru diri soorramanno ayyaana Ficheenna Cambalaalla iillishino'ne yinanni techo qixxaawonke fanate hasi'neemmo. Xaano qolle ka'neentinni 2012 Itophiyu kiironni Faranjete kiironni 2003 Sidaamunniha haaro diro soorramannoha Ficheenna Cambalaallate ayyaana hawalle aja akkala keeraanchimmate iillishino'ne yinanni xaano konne lowo ayyaana techo barra ayirrissinayiri ga'ano qoltine ayirrissinayiri hagiirruninna keeraanchimmatenni mine'neno maate'neno ledo keeraanchimmate sayissinanni gede tenne qixxaawonke su'minni dancha halchonke ikkitinota balanxe umo assine baali'nera kulate hasi'neemmo na halchate hasi'neemmo. Techo pirogiraamenke umo assine ka'neentinni ronsoommonte gede duduwunni fanneemmo, hakkiichinni aanchine ka'neentinni current affairs yineemmota yannate hajubba la'anno qixxaawo haa'ne shiqqi assineemmo. Hakkiinnino goofimarchoho health tip yitaata xaano fayyimmate qummo yitawo pirogiraame shiqqi assineemmo. Konnirano techo haa'ne tenne qixxaawo shinqoommo'neri miilu shiqishaanchi'ya kalaa Dejene Woldamaanueeliho, ani Bezzaabbi Baraasiho, qole kaeno teknikete ogeessinke kalaa Suraafeel Tizaazuho. Konninni aanchine ka'neentinni qixxaawonke wona kullummo'ne garinni duduwunni hananfeemmo. Haaru Sidaamunnihu diru soorramanno ayyaani Ficheenna Cambalaallannihu techonna ga'a Onkoleessa yaano tonaa lamuyinna tonaa sasu ayirre hosanno gede kulli. Konnirano tenne tayixeha Sidaamu daga diru soorra ayyaana Fichee Cambalaalla koronu dayino dhibbinni yaano Covid 19 yinanni dhibbinni kainohunni gudumaaleho e'e ka'neentinni ayirrinsannikkita geerru garo moote gamba yite ka'eentinni torbite ka'eentinni muro iillitino gede Hawaasinni Isaati korespondentichi duduwunnihu kalaa Tafarri Qeenfato sayisino duduwi egensiisanno. Konnirano kalaa Tafarri Qeenfatora. Sidaamu daga diru soorro ayyaana Fichee Cambalaalla Covid 19 fayya korinni cambalaallinanninna gudumaaleho ayirrinsannikkita xawinsoonni. Tenne gumultinohu geerru mootenna garo sa'u lamalara Hawaasa sooreessu gudumaalira torbiteeti. Tayixee Fichee Cambalaallate ayyaana ayirrinsanni barrinna hayyo aana torbate Hawaasi gudumaalira xeertinye agadhite songitino Sidaamu geerri garonna moote ayyaana Onkoleessa 12nna 13nni ayirrisate murte yannate kalqete ubbe noo koronu vayrese ledo gamba yine ayirrisa dandiinannikkihura ayirrinsanni gari murgeenna hala'ladunni torbitino. Torbensannino diro busha xaadduro Fichee Cambalaallinanninna gudumaaleo ayirrinsikki haransine sayinsanni hayyo noota qaagisse tayxe ayyaanano annu annu minesi ayirrisanno gede gumultino. Gumulonsano hawarrisse addi addi tuqu xaadooshshuwara xawishsha uyitinoha ikkanna geerru xawishshi kaiminnino Sidaamu gashshootihu qaru gashshaanchi kalaa Desti Ledamohu dagate albi gede qixxaawo Hawaasanna addi addi gudumaalira qixxaabbannokkita kule yinoonni garinni mittu mittunku qansichi qaesira ayirrisanno gede sokkasi sayisino. Woraddateno labbeemme torbe harisse geerru sumuu yaa roortinota dargu dargunni iillitannonke mashalaqqenni buuxate dandiinoommo. Tini tennenni heedheenna Teodooqinaabbu yanna geeshsha Hawaasanna addi addi woraddara hawalle Fichee Cambalaallate ayyaanira keerunni iillishi'ne yitanno bayinerra hala'lite sutantannotano laate dandiinoommo. Sidaami giddo baycho baalaho duucha dooggate qarra kalaqantinota Iillinonke duduwi egensiisi. Dooggate qarrino kalaqaminohu xa tenni yannara hawado gananni no xeeninni kainohunni katamu giddono ikko gaxareteno doogga ta'e sabbunni lowo qarra iillishshinotanna mangisteteno qolte ka'eenti raarroommo raare macciishshannoha hoongoommo yitanni Cirreteno ikko Cuukkoteno noo manni lowo geeshsha tennera raare isaatira soqqinota xaano Tafarri Qeenfatohu wakiilchinke shiqqi assanno. Safote latishshi hoonginni lolahunninna sabbunni tammanni hee'noommo yite mitu mitu Alatta Cuukkotenna Cirrete quchumi teessaano coyidhu. Teessaano hinge hinge haja la'anno bissara woxarantummorono woxarattonke macciishshannohu dhiwino yitino. Qorqorantunkunni batinye dirra kiirsiissinonna daddalunna addi addi laalchi mereershama ikkitino Alatta Cuukkote quchumi mitte giddoseenni tayisse sa'anno culka doogo agurranna giddoodi doogga loosama hoogatenni quchumu teessaano lolahunna sabbunni itantanni noota mitu mitu quchumu teessaano coyidhino. Qarqaru iibbado ikkasinni quchumu mereero darga dargaho hawado gadhanno haameelo kaiminni teessaano shekkeeretenna addi addi xissonni waadantannotano hattonni konne qarra gashshootu gede tirannonkene woxarante hoonge uminke beeqqonni loosiisirate quchuma wo'ma hanqaffino millimmo kalanqe akkimale womaashsha gamba assinummorono einowa anfummokkinni gatino yite teessaano xawissino. Labbeemme jiro amanna sharrote mereersha ikkite sa'ino Cirrete quchumi teessaano hattoo mitiimma giddo heedhannota isaatira woxarattonsa shiqishshinori coyidhino. Wo'munni dantino mitiimma giddo hee'neemmo dagaati yitino teessaano xaa yannara Bansinni Cirre e'anno kaameelaancho doogo ba'eenna hodhishshu nookkita xawisse loonsanni hee'noonniti culka doogono goshooshantanna addi addi qarrira reqeccaabbanni noota kultino. Wole widoonni quchumu giddo eeltino haameelo dare hoolannohu hoogatenni keeshshiteenna quchumaho mitte qacce teessaano darante fultinotanna mayi mayikki yee xa'mannoha hoogansa kultino teessaano hili xeena ganiro quchumaho millisa dandiinannikkita xawissino. Saeennano quchumaho caabbichunna silkete owaante nookkita amadisiisatenni lamente quchumubba haja la'anno bissa xa'mate hinge hinge anga bilbilinsara wo'naallummoro afi'nammonsara kayinni didandiinoommo. Afi'nummoro wole yannara hajote aana hingeemmoha ikkanno. Xaano Sidaami giddonni fullummokkinni Sidaami giddo xaano nooti caabbichu qarri bayicho baalaho bati'ranni harinota hakkichinni iillinonke duduwi egensiisi. Xaano addinni Daayye katami giddo ikko xaano bayicho baalaho masimaru iillinowa masimaru callu qasaminota ikkiina wolu kayinni aleenni la'nanni caabbichinna xawannorichi nookki gedenna loosaasineno loosonsa agurte ka'eentinni afidhao gaweno nookkiha buximate iillate aana noota tenne hakkiichinni sayisinonkehu duduwu wokkilchinke Zennebe Xilaahunihu aare shiqanno tittirotenni. Baalunkura loosuyti xe'ne leeltawo daafo babbaxxeyowa hadhawo, babbaxxeyo gari loosu xe'ne leeltawo. Kayi jawa korkaata ninke loosi aana jawa korkaata kalaqawonna bushaame doogo abbaankehu caabbichoho. Caabbicho heeriro baalunku loosisi aana afamawo. Caabbicho hoongi ka'noha kayinni baalunku loonse iillishira didandiinoommo. Baalunkura minu maate noonkereeti. Mitu ama kaa'lawo, mitu anna kaa'lawo. Babbaxxitino hajorano maabaraawe heeshshono ka'noha baalunku mimmito kaa'la ikke heereenna kayi xa jawa korkaata ikke noonkehu caabbichoho. Tennera hanni mangiste babbaxxinoti katamu gashshooteno ikko ki'ne tennera shiqishshinoyiri no? Togoo qarri iillinonkena kaa'lenke yitinoyiri no? Bergix konni albaanni wossanantino yanna caabbichu hajo la'eenna gamba assine coyi'noommo. Wossanantino yanna kayinni hatto dancha gede dagginoti xa kayi haaro ikkiteenti ba''ate qarra kalaqqinonke. Yawu baalunku anfinte gede lophote loosayi no. Mitu quwe tuqqaho, mitu akisiyoonete gedeericho tuqqaho. Xa maabiraate togo ikkitawo yannara kayinni hakkoricho assira didandiinoommo. Konnira mangiste aantete massitonke yitinoyite? Mangiste dandaamawo garinni caabbichu ba''annokki gede assitankero lowo geeshsha danchaho yineemmo. Lowohunni galaxxineemmo. Anino galaxxeemmo. Hanni balaxxe su'makkinna teessokki kulattonke. Su'ma'ya Abiy Lammehe Alamayehu Bansi Daayyi quchumi teessaanchooti. Lowohunni galaxxineemmona hanni xa Daayye quchumira loosamay noori safote latishsha lainohunni na hattono babbaxxinori no yaattori maricho lawanno? Bansi quchumi Banse Daayyi quchumi yaw safaminkunni hala'lado diro keeshshiishinoha ikkanna. Katamu umikki doogganna hatto babbaxxitinoti safote latishshuwa illete leellitaati noo gede heedheenna kayinni qaccuwate doogga xaa geeshsha loosantayi nooti kinnatenni dimbayi noo gari noo hakkeenna wo'mu wo'ma diwama hoogase kayi dagoomaho mitiimma ikkite noo xaa geeshsha hattono qaccuwate mito mitowa la'nayi hakkiro umikki doogga agurranna qaccuwate la'nayi hakkiro mito mitowa lolahu mitiinsanno daga lowonta lolahunni mitii'mitayi noo garaati leellayi noohuna konneeti kayi hakkii sainohunni katamu lopho faayyate hakkeenni. Lowon galanteemmona hanni xa safote latishshu giddo caabbichu no, silke no, hattono doogga boyee diwa maa laweyori heeraana kuri laweyore hanni mangiste katamu gashshooti loosayi noorichi giddo maricho lawayi? Katamu gashshooti ma loosi yaannohu noo gede heedheenna caabbichunna wayi owaante dagoomaho kayi ikkadimmate iilliteyo yinanniha ikkiro hatti nookkitaati. Yaano katamu giddo noo dagoomi xaphoomunni caabbicho lamalate geeshsha mittore baikki afi'raa yinanniha ikkiro nookki garaati noohu. Caabbichu wo'muyi wo'ma dagate diilla, wayino dagate diilla kayi ise heera kayi diriirsine heedheenna istaandaardesi yannase abbitino gara ikka hoogasi deerrinni dagoomu wayinnino ikko caabbichuno lowo geya mitii'maho. La'neemmoha ikkiro quchumu giddo teessaano roore loosidhe galtannohu caabbichunniiti wayinniiti kayinni kuni hoogasinni dagoomu lowo mitiimmara reqecce leellaho. Lowonni galanteemmo tenneranni ki'ne katamu teessaano ikka'nenni dagooma mangiste woy gashshoote xa'mitinoerino tennera hiittooti yaannoha konne biddi assinonke yaanno. Biddi assinonke yaannoha dagoomu lowonta xa'maona kayinni xa'minoe dawarora xa yannate ledo COVID-19 woyim koronu vayrese kalaqantino ikkasi deerrinni mangistete sooreeyyeno dawartaa xa'mo yaw xaa yannara insa roore laooshsha uute loossayi no koronu vayrese aana ikkasi deerrinni konnira lowonta tukurate reqecci assite tuggeyokkitaati leellishshayi noohuna xa'mate kayi badhe hinge degenninoonni. Galanteemmona hanni kovidi koronu vayrese agadhate widoonni dagoomu hiittooti ki'ne magarinni adhinanni? Ninke yaa woxxaate ikkanke deerre kadamu deerrinni babbaxxiteyo woxxaatera huwanyote kalaqate looso loonsayi hee'noyi kayinni hakko heereentini reediyoteno mayinnino dagoomaho iillinshayi hee'noyi kayi dagoomu kovidi 19 agadhate widoonni lowo geeshsha laanfe leeltanno. Wedellu kayinni base basente heedhaa wedelli dagoomaho affinokkirira roseyonna roseyokkihura mayi rosicho aa noonsa yinannitera babbaxxeyowa uurriteendi noo basera baalata daraajja'eentinni affeyona affeyokki mannootira huwanyote amadisiisa noonsa ninke ninkewi agaramannore kayi qeechanke fullayti leellineemmo. Lowohunni galaxxineemmo. Galateemmo. Lowohunni galaxxineemmo. Hanni balaxxe su'makkinna loosatto maawarakki kulatto. Maawara looseemmo su'ma'ya Simooni Kumaalo yinanni. Na la loonsanni noo birata maabiraatete qarra noonke. Maabiraate yaa duucha woyite maabiraatete barra na konnira loonseemmo woyite loosate hiqqitete lowo maamara heereennanke maabiraate qarrissino. Maabiraatete qarru lowo geeshsha. Lowohunni galateemmo. Hanni maabiraatete qarri kainohunni iillaanni qarri ki'nera ikkuwe maa laweyori noonke mayinniiti qarru iilleyonke yaatto hanni. Kuwe noonke duuchuri noonke kuwi kainohunni maabiraatete qarra ikkino daafira maabiraate lowo geeshsha qarra ikkite kuwe tungee borrotino iseeti loonsayi qarra na babbaxxewo barrano kubbilistuwwan mitture katamo geeshsha iseeti roore yanna abidaanya qarriseyonkete maabiraate horonta. Liqeessinoyti mangistetewiinni adhitinoyti nooni oomote ikko babbaxxewo adhitinoyti kurira qolate iillishshoonni. Iseeti hagge loonse bonanni maabara ye loonse'ne geeshsha qolate hige loonse qollaayana qollaaya geeshsha mayinni qollaaya maabiraateteeti qollaaya duuchuriiti mangisteno konne coye la'aankete maabiraatete qarri maabiraatete ninkera qarra ikkiteeti maabiraatete horonta loonse loosate muu heereenna loosate lowo coye heereenna maabiraate qarra ikkiteeti maabiraatete qarra ikkiteeti. Lowohunni galanteemmona hanni wolena wole katamu konni quchumaho safote latishshuwa lainohunni doogga wolu woluri kuri widoonni maati ya loosameyori maricho lawanno? Loosameyori ge loosamayinona kobilistoona duucha babbaxxite bayicho kobilistoona eessa shalaqu sabbu qarrisino daafira duuchuri babbaxxeyo coye na kobilistoonu angete mangiste konne coye tabaabbartaate konne coye Tennera mangiste massitonke ne? Tabaabarte konne coye tirtaanke gede tenne Lowohunni galateemmo. Lowonni galaxxineemmo. Hanni balaxxe su'makkinna teessokki kulattonke. Su'miya Bonja Lemayyo yaamameemmo, Daayye qawale teessaancho. Lowonni galaxxineemmo. Hanni Daayye baxxinohunni babbaxxiteewoti safote latishshuwa heedhawo katamu gashshooti kuriima loosayi noori maricho lawawo? Yaw safote latishshi hunda xaa yannara wosanamino doogote widoo loosu lowo loosamay no. Xa la'neemmonte gede lowo loosi doogote loosamino. Kayi xa qarraho yine hasaambeemmo caabbichu widoo qarru noonke katamu deerri. Caabbicho yinayihu dino katamu mereero. Mannu xa yannara baaburu mine, hoteella, babbaxxiteewoti elektirooniksete mine baalu cufote yaa dandaanno. Na caabbichu hunda lowo qarri noonke. Qole kayinni wayi widoo. Wayi noohu mitto isi ba'anna xaa geeshsha wayi dino katamu mereero. Xa wayi hundano lowo qarri noonke. እና መሰረተ ልማት la'nohunni mite mite danchate mite mite dagge dagge ba'yonke xa wayi hundanna maabiraatete hunda noori lowo qarraho xaa yanna hizbete iimano qarra ikkinohu konne lame qarraati. Wole xa doogo la'nohunni doogo dancha doogo no loosantayi no, qolteno xa loossayi no doogo. Wole xeenu sektereno la'nummoro hattino'ne la'nayitenna kayinni shiimari qarru doogo hakkaano. Kayi babbaxxinohu kayinni tenne wayi widoonni noonke jawu qarri noonke yineemmo maabiraatetenna wayi qarraati. Lowonni galanteemmo. Babbaxxiteewoti qacce qaccete heedhaati minna haaroo minanteewo minnuwa heedhawo. Hattee akkawaawera noo safote latishsha tuqisate widoonni shiwo caabbichuyita iillishate widoonni ikko hattono caabbicho hattee basera qoxaarubba lawewore aate widoonni noori maricho lawa? Isi dicaabbichu erro etti qoxaare iillinshayo xaa yanna Daayye nooti shiwo callatenna. Shiwo noonki caabbichu mitte sa'ate xawe mitte sa'ate ba'awu. Qole Daayye sabisteeshine noonki gobbara 14 gaxarenna katamu qawalera eessinoyihu caabbichu noo yaa didandiinanni. Koye bare mare agara salaamete akkawawe bairo Daayye masmari ba'anno. Hari Boore akkawawe bai Cuukkote akkawawe mare bairo Daayye ba'anno. Xa ninkera katamaho shiwo noonki nina maabiraate noonke yine ka'ne hakkeeshsha hagiidhineemmori dinonke. Maabiraatete wido xa'mo mise ka'a hoongoommoro dancha maabiraate konni ka'a mangiste eessitaanke gedeeti agadhine hee'noommo. Haaro assine. Galanteemmo. Xa tennera mangiste matumo qolxa noose, katamu gashshootino massa noose? Yaw xa ani afoommo daraji katamu gashshootino lowo geyaati sharramay no tenne hajara. Insa babbaxxitewo akkaallireno xaade hasaawoommo. La'a bissa ledo marteno hasaabbeyo gedeeti afoommo albaanona. Sabisteeshine eessine hee'ne sabisteeshine eessina geerra agarre yiteeti noonkehu xaa geeshsha. Sabisteeshine nayi ninke dongayiro nayi eessinayiho danfoommo. Albaano Debuubi distrikte waannu halaafichu daye coyishiishiyo hizbe coyishiishiyo xa'mo shiqishi'noommo. Sasu agani giddo malse qollayi'ne waarrate noo masmare kawira qollayi'ne እንኳን qollankera hatte saate jammarte rooreti maabiraate ba'e no. ስለዚህ ninke sabsteeshine Daayye katamira e'eena sabsteeshinete gobba mitte ammarace dino yineenna tenne tagadhine hee'noommo. እና woradu gashshaano tenne masharrantayi noo gedeeti anera maraju nooe. Lowonni galaxxineemmo. Anino galaxxeemmo. Ayirradda harunsaanonke, tini kuni duduwu qaxxita ki'ne badaanni noohu Washington DC studionni Isaati televizhiinenni Sidaamu afii beehachinniiti. Konni albaanni la'initti seeda tittirote duduwi Daayye kataminni korrespondentichinke woy wokkilchinke duduwunnihu Zennebe Xilahunihu sayisiyo duduwooti. Xaano duduwinke kowiichinni sufamanno. Albidihu Wodiidi qoqqowi komaanderichi Mesaafinti Mulugeetihu xaa qolle ka'neentinni Hawaasi katami poolisera komaandere ikkawo gede shuummoonnita iillinonke duduwi egensiisi. Tennerano tittirote korrespondentichinke Tafarri Qeenfatow. Albihu Wodiidi qoqqowi addi wolqa hajajaanchi Komaander Mesaafinti Mulugeetihu Hawaasi quchumi poolisete hajajaancho ikke mooto'minota xawinsoonni. Mootimmano quchumaho hala'litanni daggino moorunna kontirobaandete millimmo ittissara dandiissiissannote yaamantino. Sidaamunna Hawaasi quchumi gashshootira 15 kawa lallamboonni lallawa gaa'lite hanafantino moorinna kontirobaandete millimmo aliidi massagaano qoqqowunna addi addi hajanni duuramate korinni hayaannoha hoogge keeshshitino. Mite mite adawu wolqa dagate horora loosantenni roore addi addi horonna kontirobaandete addi addi hororanna kontirobaande ugaaxxe beeqqate looso illachishe loossanni heedhinota hala'ladunni hasaambanni. Tenne ikkito harunse iillinohu Hawaasi quchumi gashshooti sa'u lamalara adawu wolqa keene poolisete biddishshi massagaano tantano wo'mate aana qaafo adhe murrimmatenni hoolino. Assootu ledo su'misi Biddishshi duucha hige ka'anno biddishshu sooreessa Iyyoobi Abeetuhanna woriidisi miilla qineessaanote mereero mittu badooshshi nookkiha mitte huuronni geegiissiteenna basesira albiya wodiidi qoqqowi addi wolqa hajajaancho Komaander Mesaafinti Mulugeetiya mootoonsinoonni. Komaander Mesaafinti qoqqowu sharro waro Sidaamu manna gansiisa giwootto yineenna loosisinni geegiissammohonna addi addi basera loosinonna bilchaata ikkinota kullanniho. Quchumu adawu gashshooti sooreessi Koloneeli Roddamo Kiya kayinni assooteho angasi hooggurono quchumu kageeshshi qarri aana uwa geeshsha qaafo adha hoogasira kaajjado qorophishsha uyineenna saino. Wole widoonni sanyote barra konistiraakshinatenna quchumu latishshi biddishshi sooreessano hattono kerunna banchu assooti kaiminni darginni hoolle wole mootoonsinoonnitanna addi addi sinu quchumma massagaanora labbeemme qaafo adhinoonnita buunxoonni. Sidaamu gashshootira tini ikkito quwa sa'inotanna barra baqaaqaho loosantannota kullirono Teodoo Qinaabbu yanna geeshsha taashshate adhinoonni qaafo dimacciishshantino. Ayirradda harunsaanisinenke xa techora noonke duduwi kowiicho gumulamanno. Kawiichinni aanchine ka'neentinni techora shiqqi assineemmota yannate hajo la'annota current affairs yineemmo qixxaawonke shiqqi assineemmo. Umo assine ka'neentinni la'neemmo hajo xa tenne yannara Itophiyaho xaphoomu doorshi saiota hige duucha hinge sa'u pirogiraammankera hasaambayi no dudumbayi no sa'noommota qaangannite. Tennerano duucha duucha hedo ragu tugenni shiqqanni sa'ino. Qole kaeentinnino hettisantaoti poletiku uurrinshubba Itophiyu giddo gama doorshu kuni saasino halaaleho, danchaho, garaho yitino. Mayira alamete kuni COVID-19 yinannihu xa tayixe kalaqaminohu dhibbu lowo qarra iillishino daafira duucha qixxaawo alamete deerrinni assantayi nooti nafa sa'aten gadachantiyo gedeno yawu duuchange kulle sa'noommo daafira layinkita leda dasiissawo. Konnira xa techo la'neemmohu maati yiniha ikkiha ikkiro Sidaami giddono nooti poletiku uurrinshubba konni coyira sumuu yineommo halaaleho yitayi sayisiyo kuni coyi sa'ase. Xa kayinni daye noohu mamaati coyi yiniha ikkiha ikkiro higge mangiste woyinim wodho gobbate wodho tenne mangiste xa loosu aana woyinim gashshootu aana noota Maskarami goofimarchinni kayisse ka'eentinni hakkuyi ka'a sufantara fajjitaakki daafira hiissinayi yitawo coyiti xa qalte no. Inna hakkuyirano ka'a kawa bedeedamayi no mannu poletiku manni mangisteno ikkito hettisaano. Hatteeno mayitanniiti tenne higge mangiste shoolu deerrinni woy ise layinkita tirre ka'neentinni tiro wole une ka'neentinni mitoricho fushshine tenne mangiste qaxxaltawo gede woy sufantawo gede assinayi gede doorshu ikka geeshshanna gobba konni dhibbinni hurteenna keere ikkiteenna doorsha harinsa geeshsha yitaate. Layinkitino qolte ka'eentinni mitu mitu manniwii shiqqitaati tenne sayissaata addi mangiste duuchunku gamba yinota uurrinso yannate geeshshi mangiste yitaate. Hatto hattoonni shoolu geeshshi doorshiya doorraye hedo abbite ka'eentinni uyitiyo. Xa tennera kayinni mangiste assitano xa macciishshinoommohu higge mangiste tenne tiro unayi gede mitto bayicho tiro une ka'neentinni lende sunfayiricho qaxxallayi gede yitanniiti hadhayi nohuna konnira kayinni ka'a kawa bedeedamayi no poletiku mannino mangistenona kalaa Dejene atewa daammuraati tenne hajo atino ge la'ayi sayisootto gede sa'u lamala na lame afoommo konnira hiittooti hiittoonni laitto konne coye yeemmo. Maahoyye duuchunku albaanni wonatino yoottona Sidaamu daga hawalle keerunni konne haaro diro iillitini yineemmo. Kuni haaru diri ingidihi kaayyonniha ikkawo gede agadhine hee'noommo killile angankera e'aado ikkawo gede Sidaamu mereerosi noo qursho agure kae mitto ikkawo gede mittimmatenni Itophiyu federaalete yawu killillate giddo tonnikkiha ikke leellawo yanna ikkawo yine tasfa assineemmo. Na hatte hakkeeshsha yee saummoro Te'e layinki naxiwerano daammora albaanni wona hige zeenaho la'nummonte gede hige duuchuri mannu ku'layi noori no lowori rayi aana doogoyire caabbichuyire lowo qarri noo gedeeti mannu ku'layi noohuna konnira gashshootu aana noo manni tenne rahe macciishshe kaeentinni malse qola hoogiro xa tini yanna dimokiraasete poletiku paartootino tenne qadaada xaqqa'mite konni ka'a insa darginsa hoolsiissawo huneeta loossara dandiitawo daafira rahotenni mannaho malse qola hasiissawo. Malse qola hoongiro mannu xa xa'mirayi noo gari asse loossayi no irgixi kuni kayi xe'eyoonke yee doogo danchumma doogo xa'mayi noona mannu gedena hankiro busha ikkawo daafira tenne mannuyita macciishsha noonsa. Wona wakiilchinkeno halaafoota coyishiishara malse uyitara xa'minayi woyte silke kayisa gibbawo coyi kunino maaxame mageeshsha keeshshinayi nooricho halaale coyiratella tini qarrisseo tini ikkiteyo yine mannaho maabiraariya aate mannu lowo geeshsha togooricho afara hailete hasirawona hakkeeshsha yee saeemmona te'era yiittonte gede tikikkilete mangisteno coye konne xaa geeshsha hadhe hadhayi noo gari doogolla lawawo wona yiittonte gede shoolenka mirca laisiisse gedensaanni xa higge mangistete turgumera coye sayisseenna bero barrinni la'nayi hee'noommonte gede xaa geeshsha higgete egennamootino uyitaati xawishshu duuchunkuri mannaho xawo ikke leellayi no. Hakkuyi albaanni hige duuchunkuri xa hige baattote aana uulla xa tacabbaace ikke leellayi no huneeti umisino lowo geeshsha tewo mirca assate injiinokkiha ikkeyooti hige xawo leellayi nooreeti. Wona yiittonte gede Sidaamu giddo nooti poletiku paartubbano gamba yite uyiteyo maglacino danchaholla doogonniholla hizibeno hattee masmara takattalte ka'eentinni xa tini hee'noommoti gobbate gobba tini hiitto ikkite ka'eentinni salaametenni tenne hidete konni qarri konni dhibbi tashagaaggarte tini hee'noommoti looxote yannano salaamete ikkiteenna gedensaanni mirca doogosi assi'neemmo huneeti hiitto ikke kalaqamawo yitaatera mannu lowo manni taradda'ayi dayinohaati lawannohuna harinsho danchatella yeemmo ane widoonni. Danchate hatinni kayisootto wona layinkita asse amadoommo hajana tenne caabbichuyita na tenne dooggateno ikko wayino lolahuno bayicho baalaho assayi nootana isige Itophiyaho hige duucha woyte gobbate deerrinnino la'nummo ikkiro duucha woyte caabbichu guddayenna caabbichu haja lowo geeshsha saalsiissawote. Mayira hakkoyti xa Itophiyu dimbare qacce marre la'niha ikkiro xa ikkikki tayixe meu diri albaannino Keeniyaho 24 saate bubba widoonni mooyyale mooyyalentella mitto katamalla lawa hige lame gobba dimbare mereeroho noora ikkina mittu katami gedeeti ko'oye Itophiyu mooyyalera heere widoonni Keeniyu mooyyaleha la''atto manna woshshiteennano yee yaanno waatilla እና hakkiicho 24 saate bubbawo korreente Keeniyu widoonni kawaanni kayinni mito wote ise dino hatti heedhurono 4 saate hashshihunni 4 saate ikkawote wona wona hadhewu tunsicho katamuno inni nafa diendayi እና hatti nafa lowo geeshshaati saalsiissannoho mayira Itophiyaho calla kageeshsha me'e waawubba nootera me'e kaabe loonsillanayi me'e giddibe loonsillanayi kageeshsha assinummo Afrikaho umiha andenya maricho yinaye kayinni giddo mannaho qawaaxxisiyokkirichi barru baala korreente lubbote gede mannu mittoricho assa heereenna mittoricho la'a heereenna mitu mannisi duduwo nafa la'ara didandaanno mayira televizhiine rai nookkiha disayissawo korreente caabbichu nookkiha disayissawo itaaha loosire itawo manchu hakkoye loosirawo mannaati xakke wona la'ininte gede okkilootinke sayissannana konnira mangisteno tenne yannara xa Sidaamu konne qoqqowisi adhiha ikkiro konni coyiraati balaxxe ka'eentinni lao uyitanno lao duuchante albaanni tenne mannuyita basic necessity nayita tenne yaano hajosi umita wonshitawo gede tenneraati mangisteno xaano ikkiha ikkiro hakka geeshshano zoonete mangisteno ikkito konni kaa qoqqowo ikkitayi nooti. Woraddayitino ikkito hasi'nanni woytenna xa'minanni woyteno mannuno xa'miraa woyte mannu raare macciishsha noonsa. Mannu qarrama yaa mangiste hatti worrohu mannaho mannu worewo mangisteeti. Hakku manni kayinni giwihu gedensaanni tini mangiste heedhara didandiitawo. Konni daafira manna konne muisira noose. Guwisira noose manna konnira qarrinsara iillite ka'enti dandiitawo gari tira noosena hakkiicho xoyissini waarra xoyissini hakkiicho assini yinanna xoyissinayihuno lowo geeshsha giddo korrapshine noo gedeeti. Duucha riippoorte iillitawonkehu. Duucha riippoorte no. Techo kayinni fushshate hatteeno dihasi'neemmo. Inna mangiste konnira tikurete uyite ka'entinni mebiraate hayileno ikkiha ikkiro konnira korrapshine woyi gubbotenni woyi xagarote assinayiri heeriha ikkiro mangiste investigeshine assite fushsha noose. Mannu qarra la'a noose mangiste hakko noo iseraatina tenne lowo geeshsha duu'ne ka'neentinni kulle sa'a hasi'neemmo. Xa kawiinni aanteyo hajo Sidaamu qoqqowi 2 agani giddo yaano 2 barri giddo angara daannota Sidaami gashshaasinchi kalaa Desti Ledamohu tenne sa'u lamalara kuliyota macciishshinoommo. Inna konnirano xaano baajeetteno konni daanno diriti 2013 Sidaamaho killilete gede assite ka'e worantawo gede kullonke qummi assiyo. Inna konnira xa qole kaeentinni maati giddo noohu? Mangiste harissayi nooha mangiste xa worroyi manni kalaa Destano ikkiro dancha looso loosayi noo gede duucha widoonni iillitawonke marrajjuwano leellishshayi no. Tenne killilerano uurre gaaramayi noo gede kayinni giddoonni fatanu batiriha ikkirono duuchurichi mangistenna gashshootu assiha diigate hasidhawori Sidaamaho kayinni uurritewoha labbe ka'eentinni gaarantawo bissa noo daafira konninni xa lowo geeshsha kun Sidaamu adhihu bocaasa tonnunni referendemesi assire ka'eentinni adhihu eltosi angasira daggayi no. Tenne kayinni Sidaamu afoo sumuu yee ka'eentinni mitto ikke ka'eentinni adha noosi. Giddosi noo babbadooshshe hedote babbadooshshe heerara dandaannona hedote babbadooshshe hakkoye ruukkise mannu baalunkunni umisi mittosi ke Sidaamu kultiyo albi sharramaasinno tenne sa'u lamalarano duucha woyte kulayino mannu kayinni godowinni assano konne mittimmate coyena hanni konne hiitto assite laitto qole kae korrapshinete coyino ledo haraaho konni ledo amadisiisame giddo looso loonsayi wote korrapshine hoogguha ikkirooti loosu suwe haraahuna mooru heeriha ikkiro hakku uyinoyi woxino baajeetteno moorante gooffawo daafira dagate diillitawona hiitto assite laitto? Garaho danchaho dancha gede atino woroottolla hige kuni xa killilete coyi harinshosi hige gufidhoommeronna doogo wirri yitoommero hige mannuno gobbate giddono coyiraahu daggaonke dudubbayino afa dandiinayilla xaa geeshsha harinsho garaholla yinella hee'noyi kayinni mitte qulfe ikkiwo coyi konni giddo hawama noosikkihu gedena mare qarra kayisara chaalawo coyi noo daafira lowo xiniqqaaqe hasiissaworichi no. Hakkuno Sidaamu xaa geeshsha zoone ikkeeti keeshshiyohu xa muli yanna qoqqowo ikke umisi mangiste ikkayi no yaate. Yaw Itophiyu federaale mangiste giddo Sidaamu umisita killilaawe mangiste uurrisiraa woyte tini lowiidi wodhooti yinayiti woyi higge mangiste hasiissawo, baandeeru hasiisawo, ikkewo armu hasiisawo, togo togoorichi lowo geeshsha qulfe ikkeworichooti. Xa tewo hige la'nayi hee'noommo garinni Itophiyu giddo umose konne kageeshshi qarra abbiteenna wona albaanni noo hasaambe sa'nummo naxiwe higge mangiste loosantu waro irgixi hizbe dambete hasaabbe torbite assitewokkiha ikkewo daafira hakkawaro noo gashshooti woynim TPLF insa hasidhewo gede assite worte sa'ewuraati mite mite kifteteno daggeenna xaa geeshsha cancu abbayi noohu. Higge mangiste tini gana lowo coye afidhiyote gana hala hizbaawi mangiste uurriturono coye kuni gara gari la'amo yaa gattawa dikkiyo woyi ise soorrantawo woynim woyi ise horo hoolle wolere worrayino ikkara chaala woyi mite mite anqatsubbano dimacha'yonke yinayita hoodhinayi huneeti daara dandawo. Xa uminsa TPLF hakkawaro insa loosseyonti xa insa umonsa garagalte xaaxxe amaddeenna marte Maqale qarrante usurante noona. Hattoorichi qarra abbaakki gede xa techo Sidaamu qoqqowo ikkaa wote tenne wodhaa higge mangiste woynim kililaawe logiidi wodho xiniqqaaqetenni assa noosi. Kuni ilamate saaworichooti, ga'ara ikkaworeeti. Techo silxaanete ofolte noori ga'a ka'anno, eebbara hodhitawo, wolu daye ofollaawotena xa techo muddamme ka'neentinni xa zoonete awwoqaaqereno ikko assinayiricho duuchankare hizbi ammaakkaleworicho ikka noosi. Mannu duuchunku tasaattafa noosi. Poletiku paartooti hakkiicho giddo noorino e'e ledo coyi'rama noonsa. Geerru ledo hee'ra noosi. Meentu, aju, tamaarewo, muhure nayo baalu hee'ra noosi. Tini higge uurrinsayiti woy Biltsiginnu paartera calla di''ikkitewo. Woynim hakkiicho gashshootu aana noo manni callu haare harawota di''ikkitewo. Tini ma'linayite baalunkute. Ku'u ka poletiku ammalakaakite babbaxxinirono sidaamimmatenna kililimmate baalu mitto mannuna konni daafira duuchanka assaattaffiyota ikka noose. Xa coyi gede duuchankare mittu katamira calla ikkawokki gede assine mite xa firdete mini woy daayye ikkawo gede woynim mitu masira beeti yayyete ikkawo gede hattoore assine noota masira beetta umoseno bebbeenke gedena mannu hattiichira marawote katamuno lophawo gede akkawaaweno lophitawo gede duuchare mitto akawaawe calla Hawaasira calla ikkawo gede assateno kuni duuchuri hasaambe ka'neeti taashshi'nayihuna wodhinayiwa woneneeti higge mangisteno baandeeru duuchunku Sidaama wokkaleworicho ikka noosina konnira yanna hasiissawo, lowo geeshsha yanna hasiissawo. Tennera hiitto assineeti kilileno adhine gin konne coyeno seekkine ka'neentinni ga'a huluullo kalaqawokkiricho hiitto assineeti uurrisira hasiissawo taatera amaale ragu baalinni adha hasiissawo. Coye koye maanxe ka'neentinni coye gundoommane rayi kilile gooffiyona kuneeti rayi hee'neene ka'ne fushshine mannaho raasine leellinsharicho di''ikkewo. Kuni xawoonna giltsete ikka noosirichooti, woyyite hasiissaworeeti. Soorrinayiri nooro soorrinayi, biddi assinayiro assinayi, wossanammo manni woy higge anfoommo woynim gashshootu giddo hee'noommo, ninke task force maricho yineenna hakku manni callu haare hareenna gedena kuni qarri lowo geeshshi qarra abbara chaalawo hibretesebete giddona tini lowo xiniqqaaqe hasiissawote. Konni daafira balanxe ka'neentinni togooricho hasaambe mannu afeenna tasamaama'eenna adhine ha'noyerichi konni ka'ira qarra diabbawona tenne aana lowo xiniqqaaqe assa hasiissawo yeemmota keeshsha woreemmo. Dancha gede worotto hakkicho aanaho shiima ledeemmoti giltsinnete hasiissawo woy xawaabbu loosa hasiissawo yitaataati worottohu. Hattee xawaabbu loosate xa wona kayisittonte gede xa assinayi hee'noyi loosi gedenara wona yini lawishshi gede konni albaanni kayisayoricho Itophiyaho duucha woyte Sidaami giddono ikko gobbate deerrino ikko lawishshu gede asse adha hasiissawo. Hakku lowo geeshsha kaa'lawo, alba sa'ewo soro layinkita leda dihasiissawo. Xa tenne higge woy wodho fushshinayi woyte Sidaamaho xawaabbu ikka noosi. Hadhawo ermija baala mannuno afeenna wonaninte gede hakkoye ayetiro loosaahu ogeeyye hatti higgete ogeeyye fushshitawoti ayeootiro afama geeshsha diafamino. Ani afummo geeshsha anera diafoommo, di mittore afoommori no yee kaentinni kayinni iillitawonke riippoorte giddoonni kayinni mannu hakko coye loosayi noo gedeeti. Loosayi noo kayinni hizbe affeenna xawaabbaho fushshine ka'neentinni mayinni harawo yinayi. Xa duuchurichi no, higge calla di''ikkewo. Armuno baandeeruno kililennihu hakkoye baalankanni hizbe afa noose. Hakkoye hizbe baalanka affe kae sumuu yaa noose. Daga affiyokkiricho assine ka'neentinni gedena kayinni mannaho abbine impooze assate konne assinoommona adhe yinayirichi xaano zooro zooro hare mare hiikkawo bire yini gede lemina lamalu diri albaanni assini coye ikke adhe konne ninke abbinoommona adhe baxxeno baxxine baxa hooggino yinayiri. Hakkuyi daafira mannuno tenne mangiste daggafeeti noohu, kaa'leeti noohu, konne mannano kayinni kaa'liyo gede mangisteno kayinni xawaabbunni isiricho hedosi baala amadde ka'e wonsha noosena isi hakkiicho raayine ka'neentinni saasi'neemmo. Xa ayirradda harunsaano isinenke yannanke gumulantara gambatiyo daafira xa kowichinni aanchine ka'neentinni. Health Tip yineemmota yaano fayyimmate qummo qixxaawo shiqqi assineemmo'ne. Hakkuno haranchu maati? Tenne koronaho woy COVID-19 yinanni dhibbi yannara mannu alamete deerrinni mimmituwiinni qeerrirara mimmituwiinni fafaraati kullayi hee'no. Kayinni ninke gobbara xa noo gari harayi noo garinna leeltawonke riippoorte iillitawonketi leellishshawo garinni mannu roore birewi mittoreno baxxewokkita birewi mittoreno baxxeworicho leellishawokki gedeeti. Hakkoyeno evidensete woy maasrejju leellinsheemmo'ne xa daqiiqu gedensaannina hakkuno Sidaami giddo mannu xa Sidaamuyita coyi'nanni hee'noommo. Itophiyahono te'ee xaphoomuyitano agurre ka'neentinni. Xa Sidaami giddo ikkayi noorira mannu konne dhibba misha dinosi. Kuni dhibbi haariimo dikkino. Maganu agariyo gede agare sayiso. Kayinni agadha kayinni seekkitawolla ikkiina dihuntawo. Inna konni daafira xa Sidaami giddo ikkayi nooricho konninni leellinsheemmo'ne viidiyo mitte mannu gambooshshi hiitto bireewiinni baxxeworonna baxxewokkiro ki'ne umi'ne affinanni gedena konneno korrespondentenke Sidaaminni sayissewo Daayye kataminni Zannebe Xilaahuni sayissewoha shiqqi assineemmo. Ayirradda laasinenke xa techora noonke qixxaawo kowiicho gooffanno. Dancha Fichee Cambalaallate ayyaana ikko'nenanni ogeessa tekinikenkeha kalaa Israafeelino galantanni konninni gundeemmo. Konninni aantannota Isaatira Washington DC studiyonno ikko wole studiyonno sa'anno pirogiraame harunsitinanni gede yinanni konninni baxxineemmo'ne keerunni keeshshe.